Muhammad Makkah Madinah. Kita sabaratan tadi adalah sudah Muhammadnya. Berarti Muhammad ini asa lawan nang hidup. Karena nama Allah tadi nang hidup. Jadi diri kita masing-masing asa lawan nang hidup. Kada pipisahan lagi lawan nang hidup. Karena di situ menang hidup itu banyak pulang ngarannya itulah. Ada roh, ada nyawa, ada napas. Nah itu nah hidup ngarannya banyak. Orangnya simpulkan aja nah hidup. Nah hidup meliputi kepada diri kita seikungan. Nah sudah berarti menang hidup meliputi diri kita seikungan. Berarti nang ada nang ini nah hidup baik lagi. Jangan dipadahkan karena sudah ada nah hidup nih mati kayak babi, mati kayak anjing. Ini nah hidup sudah meliputi. Kalau nah hidup ini meliputi dipadahkan mati sama babi, ulun minta dasarnya di mana? Di dalam Al-Quran yang dipadahkan matinya nang sama lawan binatang itu ada di dalam Al-Quran. Laqad jarakna li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Di situ nama mati sama binatang. Ujar Allah Ta'ala, sesungguhnya telah kami campakkan ke dalam neraka jahanam itu jin dan manusia. Kenapa? Dia punya hati. Kada tahu nomor kehendak di hati. Pian tadi berkehendak di hati berataan kalau nah siapa nomor kehendak itu? Nah hidup. Amunnya kada tahu nomor kehendak ini sama binatang. Babi itu ada kehendak juga, hendak makan, hendak berenaknya juga. Anjing kayak itu juga, kucing kayak itu juga. Jadi munnya kita kada tahu nomor kehendak di hati ini sama lawan babi. Nah itu. Mun orang yang tahu lawan hidup padahal sama babi, naudzubillah min dzalik. Nah. Kemudian dia punya mata. Kada tahu nang melihat di mata ini siapa. Anjing melihat juga, babi melihat juga. Habis saya binatang-binatang melihat juga. Lamun kita kada tahu lawan melihat di mata ini sama tuh orang kita. Balhum adal kan pada hantar waktu lebih sesat lagi. Nah jadi nang melihat di mata ini kada lain pada nah hidup. Kada orang mati nang melihat. Matanya deh nang di atas gedang tuh. Berarti nang melihat ini nah hidup. Nah hidup siapa? Itulah yang bernama Allah. Nah nang ini ya lagi dipelihara. Nah sekira berpegang lawan satu aja cuma kada tahu juga lah. Nah satu nah hidupnya aja lawan diri kita masing-masing. Jadi kalau sudah tahu di diri kita masing-masing ini adalah nah hidup, jangan lagi menilai diri orang, jangan lagi mempunis diri orang, punis diri masing-masing. Sudahkah aku nih tauhid? Nah, dia punya talinga, kada tahu nama dengar di talinga ini siapa? Kambing mendengar juga, anjing mendengar juga. Mun kita kada tahu lawan mendengar di talinga ini sama lawan binatang, bahkan lebih sesat. Kenapa jadi Allah Ta'ala mengatakan bahwa kita ini kada tahu itu lebih sesat daripada binatang? Karena kita sudah dilimpahkan akal oleh Allah Ta'ala lawan kita. Kalau binatang kada ada akal, makanya dipadahkan lebih sesat. Nah, ada akal, kenapa kada mencari? Kenapa kada menakut-nakan? Karena disitulah sudah Allah Ta'ala mengatakan may yahdillah fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Hanya orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah Ta'ala aja nang mau mencari, nang mau meyakini, nang mau mendalami. Menyakadidah hidayah dasar asa cukup sudah ada. Asa iya sudah ada. Asa pas sudah aku sembahyang ke masjid. Kita dahulu kita mau kayak rahasia sembahyang lah. Ini masih enam ilmunya aja. Banyak orang nang ahli sembahyang mempunis orang. Sekarang sembahyang pian sudahkah pas? Di dalam sembahyang itu ada asrarus shalah, ada rahasia sembahyang, ada asal sembahyang. Asalnya sembahyang itu di mana? Kenapa Fatihah dimasukkan dalam rukun sembahyang? Sembahyang itu asalnya adalah kepala Fatihah. Alhamdu itu 5 huruf. Alif, lam, ha, mim, dal. Alifnya itu zuhur, lamnya itu asar, hanya itu maghrib, mimnya itu isya, dalnya subuh. Itu asal sembahyang.
Nah sekarang nama ponis orang ini tahulah sudah di situ. Nah ini jangan hendak memponis orang masing-masing bujurakan. Kalau hendak damai Indonesiaku, mun kadang itu kada damai Indonesiaku, memponis orang terus. Ini masing-masing, iman itu masing-masing, Allah Ta'ala masing-masing. Nah hidup masing-masing. Nah, bagaimana tadilah? Nah jadi Muhammad sudah bertamuan Allah Ta'ala yang tadi, kemudian kembali turun. Kisahnya kembali turun sampai ke langit keempat sidin badiam, membawa ulihan nang lawan Allah Ta'ala kisahnya. Nah, ulihan daripada Allah Ta'ala mana? Diperintahkan sholat 50 waktu. Ada beli kada tuh harus sholat 50 waktu, kada ada beda tawaran. Ini kisahnya aja, Nabi menawar lawan Allah Ta'ala karena bertemu Nabi Musa, ujian Nabi Musa, umatku ganda-ganda 2 waktu sehari, umatmu halus-halus, kenapa 50 waktu dia sanggup? Belum tentu lah, bisa lombok parawit nah halus lah. Nah ini jangan dikira lu nah halus kalah, bisa nang gandal nang kalah, nang gandal baret membawa awak. Nah ini, nah jadi bagana di langit keempat. Sekarang nang di langit keempat tadi di mana? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak, basar, kalam. Berarti bagana di hayat. Nabi tadi turun bagana di hidup. Nah ini sudah gambaran hairul umur al-satu'a. Karena hayat ini adalah di tengah-tengah. Mulai kudrat, iradat, ilmu 3. Naik kepada hayat. Imbah hayat ini terus ke atas, samak, basar, kalam. Berarti si hayat ini di tengah-tengah. Nah di tengah-tengah ini adalah nah hidup. Ini sudah isyarat khairul umur al-satu'a, itu sebaik-baik perkara pun di tengah. Nah jadi munnya sudah ada si hidup, pasti ada kudrat. Kalau munnya sudah hidup, pasti ada iradat berkehendak. Munnya sudah hidup, berarti ilmu tahu. Dede orang mati tahu lah. Munnya hidup, pasti mendengar. Munnya hidup, pasti melihat. Munnya hidup bisa berpandir. Nah jadi sinterannya di hayat. Kalau urutan sifatnya hayat di tengah, jurusan pemakaian di hayat dahulu. Kenapa jadi ada kudrat? Karena hayat. Kenapa jadi ada kehendak? Karena hayat. Kenapa jadi berilmu? Tahu? Karena hayat. Kenapa jadi mendengar? Karena hayat. Kenapa jadi melihat? Karena hayat. Kenapa jadi berpandir? Karena hayat. Hayat orangnya. Tetap akan lagi hayat nang ada. Nah hidup nada. Nah hidup itu bernama Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, wallahu muhitum fil alamin. Allah Ta'ala meliputi seluruh alam. Nang kacungkungan sudah diliputi oleh nah hidup. Berarti menjadi diliputi nah hidup, rupa nang hidup masing-masing. Karena hidup ini kita tahu rupanya nih. Karena ini di dalam gaib, di dalam laisan ya. Nah jadi meliputi sekalian alam. Berarti rupanya masing-masing itu adalah rupanya nah hidup. Kalau masing-masing rupanya nah hidup, itulah rupa Allah Ta'ala. Lamun nangin itu rupa Allah Ta'ala, pinandui lagi Allah Ta'alanya. Kadiri sudahlah. Kemudian ada lagi Allah Ta'ala mengatakan, wallahu bikulli syai'im muhit. Dan Allah Ta'ala meliputi segala sesuatu. Nah apa aja? Kucing liputinya, hidup juga, anjing hidup juga. Jadi dari sini, dari diri pribadi sudah nang hidup, memandang keluar kadida lain lagi daripada nang hidup juga. Pohonnya hidup juga, benda-benda keras hidup juga, binatang hidup juga. Nah jadi kadida lagi nang lain daripada nang hidup. Inilah yang dikatakan oleh sahabat Abu Bakar, ma ra'aitu say'an illa wa ra'aitu laha qabla. Aku jar Abu Bakar kadang melihat sesuatu lagi, nah aku lihat Allah Ta'ala aja. Ya, nah itu. Mungkin ini sampai na pelajaran guru sakum foto hendak lupa-lupa sini ya tuh kada kau lupa-lupa nih nak melihat Allah Ta'ala bagi kicim, kadinya kawa. Lah, berpejam-pejam mata nak melihat Allah Ta'ala lah. Ini Allah Ta'ala sudah meliputi na ada, kenapa bikin-bikin. Bilanya bergerak iya, bila mendengar iya, bila berpandir iya. Nah kadida lain lagi, dia apa tak lupa lagi. Dia berapa iya. Kalau nak lupa-lupa lagi. Wali beretaan lah, dia paham pakai. Nah jadi Nabi begana tengah berarti dia hayat.
Sekarang di hayat ini tadi, lalu Nabi membawa oleh-oleh dari Allah Ta'ala, yaitu salat 50 waktu. Sekarang kembali salat 50 waktu. Inilah yang dinamakan dalam Al-Quran kulikal insanu, apa kulikal insanu, masuk apa itu ada artinya kayak ini aja. Diciptakan manusia itu keluh kesah. Apabila ia diberi kenikmatan, dia sombong. Bila ia diberi kesakitan, dia menjerit, merenteh dan sedih. Illal musallin alladzina hum an salatihim daimun. Kecuali orang-orang yang salatnya berkekalan. Nah, ini salat berkekalan ini 50 waktu. Tadi bilang ada tahu salat berkekalan itu salat daim, salat dawam. Sia-sia salat nambah waktu. Salat nambah waktu sudah dikatakan dalam Al-Quran, inna salata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Sesungguhnya salat bagi orang nambah iman ada waktu-waktu nang ditentuakan. Ini bawa waktu. Kada bisa ada nambah waktu kalau kada dan daim. Sebenarnya salat itu apa sebenarnya? Ujar Allah Ta'ala, as-salatu li zikri. Nah, sebujurannya salat itu ya nak ingatnya. Biar jungkang ruwat tapi kada ingat, lain salat lah. Nah, ini nak ingatnya nih itu nang salat. Nah, sekarang kita bujurakan mengenai sembahyang ini. Sembahyang ini bahasa Arab salat. Jadi ada nambah waktu, ada nang kada nambah waktu. Sekarang kita membujurakan nambah waktu nang ini lah. Kenapa kada bujur ke belum? Mungkin. Nah, sembahyang itu ada rahasia sembahyang. Bila ia kada tahu rahasia sembahyang, dimampa memakai hadis Nabi, sallu kama raaitumuni usalli. Oh ya Nabi, ya Muhammad, sembahyanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku sembahyang. Sekarang kita gali rahasia sembahyang. Rahasia sembahyang ini hanya 4 saja. Nah, rukun yang 13 itu rahasianya hanya 4 saja. Nang mana nang 4? Berdiri, rukuk, sujud, duduk. Nang ini rahasia sembahyang. Cuma berdiri apa, rukuk apa, sujud apa, duduk apa. Ini rahasianya nang itu. Kita tahu berdiri, tahu rukuk, tahu sujud, tahu duduk. Rahasianya apa? Rahasianya ketika berdiri itu adalah huruf alif. Ini berdiri betul tuh huruf alif. Huruf alif, kemudian rokok itu hurufnya ha. Kemudian sujud itu hurufnya mim. Kemudian duduk tahiyat itu hurufnya dal. Berarti rahasia sembahyang itu adalah alif ha mim dal. Yalah. Alif ha mim dal itu rahasia sembahyang. Nah, apa bacaannya? Oh, Ahmad. Nah, Ahmad nah sembahyang nih itu. Kada kita ini merasa kita lah aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat tunai mengikut imam karena Allah Ta'ala, karena pulang. Karena ini berjarak, berpisah karena Allah Ta'ala. Padahal Allah Ta'ala itu jauh tiada antara, parak kada tersentuh. Parak tersentuh berarti kita ada. Bilanya jauh tahalat berarti berantara. Jadi yang Allah Ta'ala itu jauh kada tersentuh, parak kada tersentuh, jauh tiada antara. Mana? Iya tadi sudah diliputi oleh nah hidup nang ini. Mana kita lagi? Nah nih, bukan Allah Ta'ala melulu aja. Baik Allah Ta'ala melulu pada tercampur manusia. Tercampur manusia syirik. Nah ini. Makanya di dalam manakib sesaman itu menjauhkan daripada bercampur lawan manusia. Jangan kan ada bakawan kah? Bakawan nggak rambut jauh deh. Nah jadi itu rahasia sembahyang sudah. Berarti rahasia sembahyang itu Ahmad. Sekarang alif Ahmad hurufnya kepada alif Allah. Ha Ahmad hurufnya kepada lam awal. Mim Ahmad hurufnya kepada lam akhir. Dal Ahmad hurufnya kepada ha. Berarti nang sembahyang ini Allah. Oh Allah kalau sembahyang lopot pulang. Allah Ta'ala sembahyang. Bacaannya kembali kita ke asal dulu. Saya kira jangan Allah nah sembahyang lah. Asal sembahyang itu 4 juga.
berdiri, rukuk, sujud, duduk. Berdiri itu asalnya api. Ya, asal. Sekarang api di sana bukan api yang di dapur, bukan api yang di lampu. Api di sana adalah sifat jalalullah. Sifat kebesaran dan keagungan Allah. Kemudian rokok itu asalnya angin, bukan angin yang ada, bukan angin laut, bukan angin tenggara, bukan. Dimaksud angin di sana adalah sifat jamalullah, sifat keilukan Allah. Kemudian sujud. Sujud ini asalnya air atau banyu. Bukan banyunan di sungai, bukan banyunan di laut, tetapi adalah yang dimaksud banyu sana sifat kaharullah, sifat kekerasan Allah. Kemudian yang keempat duduk. Duduk itu asalnya tanah, bukan tanah pasir, bukan tanah lamuk, bukan tanah bulanak, tetapi yang dimaksud tanah di situ adalah sifat kamalullah, berarti sifat kesempurnaan Allah. Berarti sifat nang itu nang berlaku di dalam sembahyang. Artinya sifat jalal, sifat jamal, sifat kahar, dan sifat kamal. Jadi nang berlaku di dalam sembahyang itu kada lain daripada kudrat dan iradahnya Allah. Kudrat dan iradahnya si hayat. Tak kawan menggawi kada hayat. Nah jadi kadang kita menggawi itu asalnya sembahyang. Nah saya kira kita simpulkan, saya kira benar-benar as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itulah mi'rajnya orang beriman. Jadi di dalam salat itu berlaku 4, ihram, tubadil, munajat, dan mi'raj pulang. Dan yang sudah mengaji itu kan, jadi jangan merasa asap pas sudah, ini asap pas sampai orang mempulis orang, kaji dahulu. Nah jadi di dalam sembahyang itu ada ihram, ada tubadil, ada munajat, ada mi'raj. Ihram apa? Kan ini Allahu Akbar. Ini takbiratul ihram. Berarti ihram di sana arti ihram itu maksudnya ihram itu tercengang ketika Nabi bertemu dengan Allah Taala, siapa aku dan di mana aku. Jadi di situ lanjap sudah dirinya kadida lagi. Nah, ihram ini Allahu Akbar. Kemudian tubadil. Tubadil itu tasilih, tak ganti kadeda lagi dirinya, semata-mata diri nang hidup. Nah, semata-mata diri nang hidup aja lagi. Jangan merasa kita nah hidup tuh kada kita, mun kita nah hidup ini dimatiin oleh Allah Taala. Mun kita nah hidup. Nah, kemudian ihram, tubadil, munajat. Munajat ini adalah nang bakalam nah, bukan kalam kita. Karena di situ munajat ini adalah wa kalamallahu Musa taklima. Telah berkata-kata Allah Taala lawan Musa. Artinya perkataan Musa itu iya perkataan Allah Taala, kena nyaman tulah. Ini tahu baca lah wa kalamallahu Musa taklima. Musa berkata-kata dengan Allah Taala. Lamun Musa ada, Allah Taala ada, syirik. Situ wa kalamallahu Musa taklima, perkataan Musa yang ini ialah perkataannya Allah. Kemudian mi'raj. Mi'raj itu maksudnya adalah lenyap dirinya kepada Allah Ta'ala. Kita rinciakan nang mi'raj ini, lenyap wujud kita kepada wujudnya Allah, lenyap sifat kita kepada sifatnya Allah, lenyap asma kita, nama kita kepada asmanya Allah, lenyap af'al kita, perbuatan kita kepada af'alnya Allah. Lamun kada kaya itu belum lagi as-salatu mi'rajul mukminin. Ini nang salat mi'raj orang nambe iman. Nabi mi'raj kan kita kayak apa supaya mi'raj, yaitu ketika salat. Jadi di dalam salat itu lenyap wujud kita kepada wujudnya Allah, lenyap sifat kita kepada sifatnya Allah, lenyap asma kita, nama kita kepada namanya Allah, lenyap af'alnya kita kepada af'alnya Allah. Berarti Allah sabukuan. Wujud kita lenyap kepada wujud Allah, sifat kita lenyap kepada sifat Allah, nama kita lenyap kepada nama Allah, perbuatan kita lenyap kepada perbuatannya Allah. Berarti Allah seikungan. Makanya tadi
Si Muhammad tadi hamba. Hamba ini majhar wujudnya Allah. Jaka kada Muhammad kada tahu lawan Allah Ta'ala. Nah karena Allah Ta'ala banyata lalu bangaran Muhammad. Muhammad ini bangaran hamba. Muhammadnya mana? Muhammad sudah wafat. Bajahir kemana? Kita seberataan. Muhammad jalan. Nampak kakadaka sudah. Ampih syirik ini kita nang dicari lah melapasakan syirik aja, bukan mencari oh itu kada beribadah mempunis orang, oh itu kada puasa, oh itu kada sembahyang, luput nama punis itu juga. Merasa seorang nambah ilmu, merasa seorang nah harap, padahal Allah Ta'ala sudah mengatakan subhanaka la ilma lana illa ma'alam tanah. Kita semuanya kada nambah ilmunya, hanya ilmunya si hidup. Kada hidup kalau mencari, ini hidup bertanah jadi tahu nih mencari ke sini nah hidup. Nah menyampaikan Pak, nah hidup juga. Dia mati menyampaikan daripada nah hidup kepada nah hidup, daripada Allah kepada Allah. Allah tuh ngaran aja. Nah ini banyak orang beriman bahaya tau, beriman di ngaran. Ya, jadi nama ampun ngaran ya nah hidup. Jadi iman ini nah hidup, percayai nah hidup. Nah hidup di mana? Wafi ampusikum apalah tubsirun. Di dalam diri kamu itu apakah kamu kada tahu Jalla Ta'ala? Apakah kamu kada merasa nah hidup di dirimu itu aku Jalla Ta'ala? Nah, jangan ke lain-lain lagi. Ini saya kira bujur-bujur kan kita ini mengaji ilmu kesempurnaan, bujur-bujur tauhid. Nabi mengatakan awaludin ma'rifatullah sadina alim menyambung wa kamalu ma'rifati tauhid. Mula-mula agama mengenal Allah, tapi dia sadina ali kesempurnaan mengenal tauhid. Andaknya tauhid di mana? Lawan ada. Jangan ada lain lagi ada nih. Sudah majhar wujudnya Allah. Kemudian dari kan banyak ada ngarannya Muhammad kan, ada ngarannya hamba, ada ngarannya makhluk. Jadi di sini kalau sudah jadi diri berarti diri nang ini aja lagi nang dipelihara, dipinandui lawan diri. Pakainya rasa akan nang hidup tadi. Itu pakainya rasa akan nang hidup. Tapi kalau sudah nang hidup lah. Mengetahui hidup ini kadang ngalih belinya bergerak hidup, belinya berenai lain. Itu ngetahui nang hidup. Nah jadi rasakan rasanya hidup nih itu. Minandui nah hidup sudah meliputi ke sini. Berarti nang ini adalah rupanya nah hidup. Padahal hidup ini asalnya gaib nih di dalam kon Allah Ta'ala dalam kon nih kada dalam tahunya. Di situ nah hidup. Cuma nyata kepada diri lu pinandui nang ini rupanya. Khalaqal insan di dalam hadis kudusi. Khalaqal insan ala surati rahman. Dijadikan kalian seberataan atas rupanya Allah Ta'ala. Insan itu kita kalau nah. Jadi saya kira nyaman untuk menjadikan insan atas rupa Allah Ta'ala. Kita bingung pula insan mana. Jadi dijadikan kalian seberataan atas rupa Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala di sini kayak apa? Al insanu siri wa ana sirrahu. Insan itu jalan Allah Ta'ala rahasiaku. Rahasiaku sifatku kada lain lagi daripada aku. Kalau sudah nang ini rahasianya Allah Ta'ala, jangan lagi dipander. Ini rahasia Allah Ta'ala. Insanu siru wa nasirahu itu adalah insan itu dan Allah Ta'ala adalah aku. Hanya kejahiran wujudnya Allah sudah. Bila ini kurang paham kita mengaji pulang bahasa, pelajari pulang bahasa lah. Artinya jangan sampai ini diumbang-ambingkan oleh ulama yang kada tahu. Kita ini banyak diumbang-ambingkan oleh ulama kada tahu. Ini kada belajar, lo padahalnya salah, padahalnya luput. Padahal yang dipakainya itu ampun siapa? Nah kayak itu. Nah jadi itulah sudah artinya benar-benar kita ini memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW. Mi'rajnya Nabi Muhammad bertamu lawan Allah Ta'ala. Sekarang sudah bertamuan seberataan. Taman kalau udah ada kan ada bertamu lagi baju ke muka. Nah ini. Nah bertamuan sudah sedikit kita ambil sebelum menutup ini kita ambil pesan daripada guru kita yang dikenal dengan Guru Sekumpul. Saya kira benar-benar ilmu yang kita pelajari ini juga bermanfaat dan mendapat petunjuk dan mudah dipahami serta dipakai. Nangapa pasan sidin? Pasan sidin cuma 3 aja lah kita sampaikan di sini. Pertama ujar sidin, hendaklah kamu jangan bakhil. Nah, bakhil tahu kalau
pamalar. Makanya orang-orang berdiam di sakum foto bila nang pamalar kata kau berdiam pada paraksiden. Nah ini orang-orang yang pamurah, artinya lawanannya pamurah. Jadi hendaklah kita itu pamurah. Kenapa jadi pamurah? Nabi sudah mematahkan as-sakhiyu qaribu minallah, qaribu minannas, qaribu minal jannah, ba'idu minannar. Orang pamurah itu parak lawan Allah. Mun kita pamalah berarti jauh tuh lawan Allah lah. Nah, orang pamurah parak lawan Allah, parak lawan manusia, ketujuh manusia aja marakinya pamurah. Coba itu pambalar, ini banyak jadakun bayar ini jadakun pambalar. Ini orang pamurah nih, jadi parak lawan Allah, parak lawan manusia, parak pulang lawan surga. Nah, surga itu kenyamanan, ketenangan, ketentraman. Jadi kita ada gangguan, ini ke lawan manusia pamurah. Nah, jadi kan tidak ayaan lagi, sandal puluh hilang, oh sudah pamurah dijaga-jakannya tetap. Ini orang pamurah. Nah, jadi tenang, itulah parak lawan surga, jauh lawan neraka. Sebaliknya kalau orang bakhil, wal bakhilu ba'idu minallah, ba'idu minan nas, ba'idu minal jannah, qaribu minan nar. Orang bakhil itu jauh lawan Allah. Orang bakhil itu jauh lawan manusia. Manusianya kata tujuh lawan ini udah pemalang lah. Nah ini jauh lawan surga. Hingga risah tarus nih, gelisah tarus. Jadi jauh lawan surga, parak lawan neraka. Nah itu pesan sidin tuh. Jadi kita hendaklah pamurah, karena orang pamurah parak lawan Allah Ta'ala. Kita Allah Ta'ala yang sudah pinandu, agar naung pinandu ini kawa kita pakai. Kenapa jadi pamurah kita orang bahil tuh? Orang bahil itu merasa ampunnya lah, jadi kena akun yang julung. Padahal nang kawa berusaha di mana? Nah hidup kalau dia dalam mati kau berusaha, berarti usahanya nah hidup, berarti usaha Allah Ta'ala. Nah beriakan pengen Allah Ta'ala. Nah itu artinya pemurah, itu pesan sidin. Kemudian yang kedua pesan sidin adalah janganlah engkau tertipu dengan karamat. Kita ini kebanyakannya tertipu lawan karamat, tertipu lawan kelebihan, tertipu lawan keistimewaan. Oh itu iya sudah, karena itu ada istimewanya, karena lihat satu mati suki nih istimewa nih lah. Nah ini tertipu dengan keistimewaan, tertipu dengan karamat, tertipu dengan kelebihan. Karamat itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang dikehendakinya. Jadi kita jangan terpandang karamat. Kalau hendak mengaji ilmu nang ini jangan terpandang karamat. Itulah yang dikatakan oleh Nabi, utlubul ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu itu sekalipun ke negeri Cina. Rasa kelantang di hadisnya sudah. Cuma maksudnya apa? Utlubul ilma walau bisin ya Nabi. Tuntutlah ilmu itu sekalipun ke negeri Cina. Kenapa jadi ke negeri Cina? Di negeri Cina bukan ada ulamanya situ. Artinya mencari ilmu itu jangan pandang jahir, pandang batinnya. Jahirnya potongan Cina. Nah, jahirnya potongan Cina, tapi batinnya hebat. Nah, ini wali katom kayak apa potongan lah. Wali harum kayak apa potongan kayak Cina. Nah, ini cari ilmu sidin. Jadi walaupun ke negeri Cina maksudnya itu hanya memantik kan Nabi mengatakan utlubul ilma walau bisin itu. Kemudian pasan guru sekumpul yang ketiga. Dua sudahlah. Yang ketiga ujar sidin, kaji dan gawi. Artinya tuntut ilmunya kemudian dipakai. Jangan ilmunya tuh hanya dituntut aja tapi kada dipakai. Pakainya kadang-kadang kan kita ini sudah mengurayakan pakainya langsung. Pinandu lawan orangnya pakainya zaukiyah, rasakanlah hidup aja lagi itu pakainya tuh. Munya kada merasakanlah hidup tuh tak pakai nak mati bahaya tahu. Jadi merasakan mulai wah ini nah, rasa nang itu aja nada. Nah, sampai kayak nggak pernah apa nang itu nada. Ada dana lain lagi. Nah, itu kaji dan gawe, tuntut dan amalkan maksudnya kaji dan gawe. Nah, inilah dulu yang dapat kita sampaikan. Ya mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat bagi kita semuanya, khususnya kepada diri pribadi ulun sendiri, dan ambillah nang baiknya, buang nang kada baiknya.
Nah, demikianlah, terima kasih atas segala perhatiannya dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.